Ми бара веськыд эфирынӧсь, «Ми тані олам» уджтас, казьтышта, сёрнита роч классическӧй школаӧн веськӧдлысь Татьяна Кальницкаякӧд. Заводитім рекламаӧ сёрнитны каллиграфия йылысь, да, тіян челядь велӧдчӧны гижны чернилаӧн, перӧн. Да. Сідз, став сідз. Да. Но вот ми кор велӧдчим да школаын, миян тшӧтш вӧлі сійӧ урокыс чистописание, ӧні ог тӧд, школаясас сійӧ эм, абу. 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 И сійӧ вот современнӧй челядьыслӧн, шуӧны, да, ӧнія кад зэв сэтшӧм ыджыд мытшӧд, оз кужны гижны. Оз кужны, оз мӧдны, оз аддзыны смысл, мый вылӧ сійӧс вӧчны, мукӧд даже родительяс и висьталӧны, мый вылӧ миян велӧдчыны мича гижны, миян и ставсӧ компьютерӧн наберитам. Вот. Но ми вунӧдам, да, мый миян чунь пом ки выланым, да, а миян мозгным, мышлениеным миян сэтӧн. А мый висьталӧ сійӧ, мый йылысь висьталӧ сійӧ, мый мортыслӧн почеркыс лёк? А лёк ведь сійӧ вермас лоны разнӧй причинаяс, да, может быть, сійӧ школаын бура гижис, но так как сійӧ велӧдчис бӧрвыв мединститутын, сылӧн зэв уна вӧлі объём, сылы карсьыны некытчӧ, сылы быть лоӧ гижны кудсюрӧ. Вот. Но, может быть, кутшӧмкӧ травма сылӧн вермис. И сэсся ми помнитам, мый миян безотрывное письмо, сійӧ спазмируйтӧ полностью мышцаяссӧ. Вот кор тэ дыр гижан, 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 тэнад ставыс эсті топ немдӧ, да, ставыс топ изме. И дзоля челядьлӧн, код первой классын пробуйтӧны только вот гижны, безотрывное письмоыс кодӧн и миян школаын, да, шариковая ручка, сэн чернилаыс оз быр, и тэ верман гижны дыр, гижны, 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 да. И пока тэ кывсӧ гижин, тэнад эстӧн ставыс чорзис, эстӧн тэнад спазм, и сэсся сколиоз, и сідз водзӧ, да, и миян юр висьӧ челядьыслӧн, значит, висьӧ мышкуыс, и сідз водзӧ. Перьевӧй письмӧыслӧн сідз оз артмы, сійӧ отрывное письмо. Чернилатӧ макнитін, кык элемент гижин, куим, чернилаыс эштіс, тэ бара сэтчӧ макнитін, и сідз водзӧ. Сійӧ отрывное письмо, сідз жӧ профилактика спазмов и всего прочего. В общем. Сэтшӧм ставыс, да, пыді. Да, да, вот мый ог думайтӧ, сійӧ и выйым. Не зря ведь, в общем, Алтушкина Татьяна, код аслыс челядьыслы ыджыд, хоть бы с любовью сійӧ карис, да, методикасӧ. Сійӧ ведь и зря сійӧс вӧч. Да. Ну вот, ме чайта, телевизор видзӧдысьяслӧн эм сэтшӧм юалӧм. Тайӧ школаас быдӧн вермӧ локны, и колӧ оз мынтысьны велӧдчӧмӧ? Сідз артмӧ, мый ми вермам примитны, да, и по заявлению мӧданныд, локтанныд, изъявляйтанныд желание, тіян челядьныд на семейном обучении, да, ми вермам тіянкӧд сотрудничайтны, если тіян ставыс кажитчӧ, да, ті гӧгӧрвоанныд, мый как бы ставыс, мый миян эстӧн, ну, ставыс, мый миян происходитӧ, да, тіян матыс, мый ті ас выланыд верманныд босьтны ответственность, да, мый челядьыс, да, как бы за образование ребёнка, да, верманныд. Мынтысьӧм. Дерт, мынтысьтӧг оз артмы, сы вӧсна мый тайӧ ставыс общественная инициатива. Миян некутшӧм источник абу финансирования, ми уджалам кудз общественное объединение родителей, да, и ставыс, мый миян эм, сійӧ родительскӧй оплата серти. Ставыс миян чернилаыс, перья, держательяс, учебникъяс, ставсӧ колӧ ньӧбны. Ми гӧгӧрвоам, мый государство миян оз вермы сетны сійӧ учебникъяссӧ, сы вӧсна мый сылӧн абу сэтшӧм учебникыс. Да, сійӧс колӧ заказывайтны вот издательствоын. Сэсся став, например, помещениеыс, кодӧс, кытӧн ми находитчам, да, сійӧ тоже либо арендуйтчӧ, либо как бы содержание помещения вылӧ тоже колӧ кутшӧмкӧ средства. Сэсся став расходникыс, там бумага, канцтоваръяс, сійӧ ставсӧ колӧ приобретайтны. И шуам, мый, конечно, и учительяс, да, найӧ кутшӧмкӧ вознаграждение нет-нет, да и получайтӧныс. Конечно, став расходъясыс, найӧ чистӧйӧсь, да, ми петкӧдлам, кытчӧ мунӧны родительяслӧн средствояс. Став взносъясыс найӧ добровольнӧйӧсь, некодӧс ог заставляйтӧ, но гӧгӧрвоам, мый натӧг оз артмы миян уджным, и нинӧм водзӧ ми ог вермӧ вӧчны. А ыджыдӧсь классъясыс? А, ог, ми тоже родительяскӧд решитім, мый 16 морт сійӧ медся ыджыд, кодӧс вермас ӧтик классын, ӧтик группаын вӧсьыны. 16 сійӧ бур группа, код и абу этша, и абу уна, и учительыс вермӧ быдӧнкӧд уджавны, и быдӧнӧс аддзӧ, и челядьыслы абу гажтӧм. Кор группаясыс дзоляӧсь, ми коркӧ думайтім, мый, гашкӧ, медым 10, не унджык, да. И сідз ми вошим, мый 10 морт вот классын, группаын. Но ме гӧгӧрвои, мый челядьыслы уна, то есть этша кодкӧд дружитны артмӧ. Предположим, вит зон, вит ныв, да, классын, и как бы выборыс абу, да. А ми гӧгӧрвоам, мый социум кежлӧ миян челядьным долженӧсь вӧліны гӧтӧвӧсь, кодкӧкӧд дружитам, кодкӧкӧд ог, кодкӧкӧд взаимодействуйтам. Ну, в общем, 16 мортыс сійӧ бур сэтшӧм история, малӧй группа, код вермӧ уджавны плодотворнӧя. А мый вот арифметикасянь, да, сёрнитім. А мый, кутшӧм предмет, шуам, тіян, шуам, основнӧй? Конечно, сійӧ кымынкӧ предмет, да, сійӧ арифметикаыс уна босьтіс, 6 час неделянас, да, ми сетам. Словесность. Вот словесность сійӧ похоже русский язык вылӧ, да, код миян ӧні школаын, но сійӧ дзик мӧд. Словесностяс ми пырӧ сэтчӧ и чтение, и штудия, сэтшӧм предмет, штудия, сійӧ похоже русский язык вылӧ, сэтӧн упражнениеяс, орфограммаяс, упражнениеяс, да, вӧчӧныс. И выйым наблюдение над текстом, специальнӧй тетрадьын найӧ уджалӧны, выйым и редактирование текста. То есть нёль предмет ӧти предметӧ входитӧныс. Вот тайӧ кыкыс. Найӧ основасӧ сетӧныс миян просветительскӧй системаыслы. И сэтчӧ бӧрвыв присоединяйтчӧ, да, церковнославянский язык, бара жӧ найӧ мый чтение вылын велӧдісны, найӧ перекликайтчӧ сійӧн, мый найӧ церковнославянскӧй вылын велӧдӧны. Абу сьӧкыд, начальнӧй классас челядьыс мукӧдыс лёкана и лыддьысьӧны, и церковнославянскӧй сьӧкыд кыв. Сьӧкыд, конечно, сійӧ абу, но ми ведь, ну, кыдз бы, сійӧ упрощайтам, сійӧ методика специальнӧй, сэн уна рассказывайтӧны, раскрашивайтӧны, сэсся храмӧ ветласны, мый лыддисны, сійӧс видзӧдӧны, в общем, максимально практически ориентированнӧй сійӧ. Ёнджыка тӧдмасьӧны кывйыскӧд. Да, да. И, конечно, сійӧ вошйӧ со второго только года, первой воас сапна сьӧкыд челядьыслы, конечно, сэтчӧ погружайтчыны. И ми бара жӧ тӧдам, мый церковнославянскӧй сійӧ основа русского языка, сійӧ коркӧ ми сідз сёрнитім, да, сійӧ вот кореньыс сылӧн. И, конечно, сэтӧн зэв уна открытие найӧ вӧчӧныс, вот азбуки веди кор велӧдӧныс, и кутшӧм сэтӧн даже старославянскӧй алфавитас послание зашифруйтӧма, зэй тоже отдельнӧй. Ми же взрослӧй йӧз, асьным зэй сэтшӧм восьтам прям русский языксӧ. Ну да, сійӧ филологъяс сӧмын велӧдӧны старославянскӧй, да, историкъяс, наверно. Александр Пивкин юасьӧ: тіян урок заводитчӧ молитвасянь? Миян лун заводитчӧ молитвасянь. А миян выйым сэтшӧм традиция. Бара жӧ родительяскӧд решитім, сійӧ абу миян кутшӧмкӧ насаждение, сійӧ миян желание. Ми лунсӧ вошъям, да, миян выйым молитвенное правило, ми лыддям «Царю Небесный», «Отче наш», «Символ веры» и корам, медлана Енмыс миянлы благословитас бур лун кежлӧ. Ну вот роч классическӧй школа, да, ставыс вӧчӧма роч велӧдан ногӧн, но ми Коми муын олам, мыйкӧ эм коми йывсьыс? Эм, эм. Миян быд во традиционнӧ миян неделя Республики Коми. И ми прям погружайтчам сэтчӧ, пырам пытшкӧ. Миян обязательнӧ Маршаковка ми ветлам, да, Национальная библиотека имени Маршака. Сэтӧн налӧн зэв уна квестъяс, играяс коми кыв кузя, коми история, коми культура, ми найӧ став классъяс, миян сэтчӧ ветлӧны став группаяс в течение года. Сэсся миян артмӧ вот неделяыс, да, кыдз миян переменаяс вылын коми песняяс звучитӧны, перемена вылын тоже коми роликъяс, ми разнӧй пӧлӧс включайтам челядьыслы. Сэсся миян обязательно экскурсияяс, вот ми Выльгортӧ ветлім, Сыктывдинский краеведческий музейӧ, став группаясӧс сэтчӧ новлӧдлім, сэсся бара жӧ миян любимӧй, муса миян Маршаковкаын, ми тоже став налысь квестъяссӧ пройдитам, мый налӧн выльторйыс выйым. Сэсся миян стенгазетаяс, ми сэтшӧм коллективное творческое дело вӧчим, сэсся челядьыс сійӧ презентуйтӧны, да, ёрта-ёртныслы рассказывайтӧны. И вот миян сэтшӧм таво неделя вӧлі, колян во вӧліны мӧдджык мероприятиеяс, но сійӧ традиционнӧй, быд. Но коми кывсӧ он велӧд? Ог, и ме зэв, кыдз бы, жалейта, мый миян оз артмы, ми ог аддзӧ часъяссӧ. Сы вӧсна мый зэв программаыс, ну, кыдз программаыс насыщеннӧй, ыджыд, найӧ, считай, миян и татшӧм чтение, и татшӧм литература, и русский языкыс уна, и ми просто ог даже тӧдӧ, кытчӧ вот сійӧ часъясас уместитны. И менам выйым сэтшӧм зэв ыджыд надежда, мый кутшӧмкӧ факультатив, да, коркӧ миян обязательно лоас. Потому что коми кывйыс менам зэв радейтана, ме сійӧс тӧда, и коркӧ даже ме сійӧс велӧдлі аслам челядьлы. Ну, вот, и ме зэв мӧда, медлана миян вӧлі сэтшӧмыс. А миян колис, да, минутысь унджык. Сэтшӧм юалӧм, вот ті шуанныд аттестацияяс, ті сдайтан школаын, тіян челядь нёль во нин уджалан, челядь, наверное, быд во, да? Сійӧ вӧчӧны аттестациясӧ. Да. Вот тіян программаыс ёна торъялӧ ӧнія школаысь, но аттестациясӧ на сдайтӧны сы программа серти, налӧн ставыс артмӧ. Найӧ вермӧны, да, некутшӧм сьӧкыдлунъяс абу? Сьӧкыдлун вӧлі миян ӧти классын, ӧти сэтшӧм узкое место, шуам, сійӧ как раз литературнӧй чтениеыс. И кор ми гӧгӧрвоим, мый миян чтениеыс зэв бур, сійӧ велӧдӧ, кругозорсӧ расширяйтӧ, миян челядьыс бура лыддьысьӧны, но аттестациясӧ сдайтны сьӧкыд, сы вӧсна мый текстъясыс мӧдӧсь, да? Мӧд текстъяс, мӧд задание, мӧд пӧлӧс заданиеяс, вот. И сійӧн миян ковмис лӧсьӧдны нӧшта мӧд урок, литературнӧй чтение. И сійӧн миян челядь ӧні чтение по русской классической школе нуӧдӧны, велӧдӧны, и литературное чтение, код школаын налысь, ну, кутасны корны. Сійӧн миян челядьным уна лыддьысьӧны, уна тӧдӧны и гӧтӧвӧсь. То есть артмӧ, найӧ абу дзик сэтшӧм, кыдз сійӧ, торйӧдӧмаӧсь ӧнія олӧмсьыс. Сыысь ми как раз и полім, и сыысь ми зэв уна видзӧдам, мый миян колӧ тӧдны, мый миян колӧ дополнитны, медлана миян челядь некутшӧм эз испытывайтны трудность. Аттьӧ, Татьяна. Да. Да, мый аддзинныд кад, вӧлі миян кадыс лэбыштіс, передачаыс помасис. Аттьӧ тіянлы, кора нӧшта. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті роч классическӧй школаын веськӧдлысь Татьяна Кальницкаякӧд. Паныдасям выль лунӧ. Бура коллявны шойччан лунъяс, став бурсӧ. Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева, и талун гӧсьт — тайӧ роч классическӧй школаын веськӧдлысь Татьяна Кальницкая. Бур лун, Татьяна. Бур лун. Медводз кӧсъя шуны аттьӧ, мый локтін миян студияӧ. Роч классическӧй школа. Мый тайӧ татшӧмыс? Сійӧ позьӧ висьтавны сэтшӧм просветительскӧй система, кодӧс придумайтісны Екатеринбургын. История сылӧн мунӧ 2000, наверно, сизимӧд восянь. Алтушкина Татьяна выйым сэтшӧм мам и знаменитость, придумайтіс сійӧ школасӧ аслас челядьыслы, чукӧртіс тӧдысь йӧзӧс, методистъясӧс, учительясӧс, найӧ босьтісны важ советскӧй учебникъяс, дореволюционнӧй учебникъяс, Ушинский Константинлӧн словесность кузя учебникъяс. Сійӧ ставсӧ выльмӧдісны, содтісны методика и вӧчисны сэтшӧм учебникъяс, да, методическӧй пособиеяс учительяслы, кодӧн позьӧ пользуйтчыны ставыслы. Ставыс сійӧ открытый доступ интернетын выйым, и став йӧз, код мӧдӧны сійӧн пользуйтчыны, вермӧны сійӧн босьтны и пользуйтчыны. И мӧда висьтавны, мый сійӧн пользуйтчӧны не только учительяс, но и родительяс. Мам-бать, кодъяс мӧдісны бы, медлӧн челядьыс велӧдчисны бур, да, классическӧй учебникъясті и босьтісны зэв, ну, сэтшӧм классическӧй тӧдӧмъяс аслыныс. Вот. И ми коркӧ 2015 воын ме рӧбитіс, уджалі Институт развития образования миян, ветлім ми рождественскӧй чтениеяс вылӧ, и первойысь сэк ме кылі, мый выйым сэтшӧм опыт, мый позьӧ сідз просвещайтны челядьӧс, велӧдны найӧс, мый позьӧ босьтны сэтшӧм интереснӧй опытӧн пользуйтчыны. И сэк первойысь ме думышті, мый ме кыдз родитель, кыдз мам, менам кык ныв. Как раз найӧ сэк готовитчисны мунны школаӧ, ме бы мӧді, медлӧн миян сэтшӧм школа лои городын. Ми ставным тӧдам, мый миян школаясын ӧні разнӧй ног, да, ставыс складывайтчӧ, вот, и разнӧй способъяс выйымӧсь медлӧн велӧдны челядьнымӧс, школаяс дзик разнӧйӧсь выйымӧсь, да, выйым разнӧй образовательнӧй системаяс, выйым вальдорфскӧй педагогика, да, выйым там Занков, Эльконин, разнӧй пӧлӧс. И тайӧ выль опытыс, выль тӧдӧмъяс мен зэв понравитчисны. И ме решиті пробуйтлыны. И первойӧн ми пробуйтлім подготовка к школе, босьтім. Кык во ме ачым чукӧрті, кодъяс желайтӧны, кодъяс мӧдӧны, и дзик бесплатно велӧді, готовитім челядьсӧ тайӧ методика кузя школа дорӧ. Школа кежлӧ. Обычнӧй школа кежлӧ. Дзик обычнӧй школа кежлӧ, миян сэк никутшӧм на эз вӧв мысль аслыным школа, потому что сэк зэв уна колӧ тӧдны, уна колӧ вӧчны. И ми сэк только готовитім на. И челядьӧс, ассьым челядьӧс ме готовиті тоже сійӧ система кузя. И результатъяс мен зэв кажитчисны. Зэв уна гӧгӧрвоан, кор тэ сэтчӧ окунитчан, да, пыран пытшкас, и став роч кылыслӧн, например, богатствоыс эрдӧ петӧ, и удивляйтчан, кыдз челядьыслы сійӧ знаниеыс кокньыда пырӧ. Сэтӧн никутшӧм абу термин, терминъяс, найӧ появляйтчӧны бӧрвыджык. Ставыс, став знаниеыс мунӧ кокньыда челядьыслы. Нинӧм абу сэтшӧмыс, мый налы колӧ зубритны, велӧдны, там, асьнысӧ мыйкӧ кутшӧмкӧ нюклявны, да. И... Ну, а мыйла татшӧм методикаяснас оз вӧдитчыны, сійӧ жӧ, шуам, детсадйын, кор дасьтӧны челядьӧс школа кежлӧ, либо школаясын, сэн начальнӧй классъясын. Мыйла колӧ, медым вӧчисны кутшӧмкӧ частнӧй школаяс, котыръяс, сэтшӧм зэв уна, да, ті асьныд висьталінныд, сійӧ жӧ и вальдорфскӧй, и нӧшта кутшӧмкӧ, и не школа Сыктывкарын, семейнӧй школаяс. Мыйла миян образование системаыс вӧчӧма сідз, мый бать-мам сэні корсьӧны кутшӧмкӧ программаяс, школаяс, медым челядьыслӧн вӧліны бур тӧдӧмлунъяс, да. Сідз ми ӧні олам, мый ставыс должен, наверно, апробируйтчыны, да, тайӧ системаыс выль, относительно выль, висьталам, да, тайӧ, и должен, наверно, кутшӧмкӧ пройдитны апробация на желающих добровольцах, сідз висьталам, да. Коркӧ миян сійӧ ставыс вӧлі, и советскӧй системаыс, ми помнитам, кодӧс ми висьталам, мый сійӧ вӧлі лучшая система в мире образования. Ӧні сійӧ ёна вежлалӧма. Мыйла сідз артмис, сійӧ тоже дыр позьӧ сёрнитны, да, и президент миян ӧні видзӧдӧ, да, на федеральнӧй посланиеын неважӧн висьталіс, мый колӧ бӧр сійӧ ставсӧ вернитны. И ме думайта, ме надейтча, мый сідз и лоас, и мый бӧр вернитчам сы методикаяс дорӧ, сы система дорӧ, там, сы вӧсна мый сэтӧн вот русскӧй классическӧй школаыслӧн зэв уна мый выйым именно советскӧй системасьыс босьтӧма. Но вот ті мыччанныд Ушинскийлӧн уджъяс вылӧ педагогика серти, сэні воспитание серти. Вот ӧнія школаын, да, босьтам средней общеобразовательная школа. Сэні велӧдан ногыс, сэні системаыс ёна торъялӧ сылысь, мый вӧзйӧ Ушинский? Да, Ушинскийлӧн блок словесность, да, русский язык, чтение, миян Ушинский кузя. Сійӧ торъялӧ ёна. А мыйла? Ӧтик, сійӧ текстъяс, текстъяс, дореволюционнӧй текстъяс босьтӧмаӧсь. И сэтӧн, конечно, Енлы кеймӧм, выйым. А ӧні ми тӧдам, мый современнӧй образованиеын миян религия отдельно, да, светскӧй образование, сэтӧн ог сёрнитӧ. А так сідз артмис, мый миян родительяс унаӧн найӧ эскысь йӧз, найӧ вичкоӧ ветлӧны, и сійӧн ми босьтім сійӧ системасӧ, сійӧ миян оз противоречит никудз, нинӧмин. Вот, во-первых, текстъясыс, да, мӧдпӧлӧс дзик, то есть ми авторъяссӧ, кодъяс школаын проходитӧны, да, там современная литература, миян челядь на сійӧс тоже лыддьӧны, тоже тӧдӧны, но сійӧ налӧн кудз бы мӧд часть, да, сійӧ оз школаын велӧдны, сійӧ гортын. И мӧда висьтавны, наверно, бӧр водзджык тоже подробнӧйджыка сы йылысь висьтала, миян став челядь, ну, челядь на семейном обучении, то есть родительяс найӧ босьтісны ответственность за обучение ас вылӧ, и велӧдӧны челядьнысӧ сідз, кудз, ну, тӧдӧны, мӧдӧны, да, и сідз водзӧ. И миян дорӧ обращайтчӧны родительяс медлана, ми содтӧд тӧдӧмлунъяс челядьныслы сетім именно тая система кузя. Но сдайтны ведь налы бӧрыннас сійӧ жӧ экзаменъяссӧ, ЕГЭ-сӧ колӧ сы программа серти, код эм общеобразовательнӧй школаын. Сідз, ставыс сідз. Ми челядьсӧ готовитам, разносторонне развивайтам, просвещайтам, но аттестация промежуточнӧй, вот во помын, например, найӧ там первой во велӧдчисны, мӧдӧд во велӧдчисны, сдайтісны аттестация. Коймӧд во помын сдайтісны аттестация, сійӧ кӧнкӧ мӧд школаясын. Миян лицензия абу, ми образовательнӧй, шуам, да, программаяс ог реализуйтӧ, ну, утверждённӧй, да, программаяс. Ми уджалам кыдз семейный клуб, став приглашайтам родительяссӧ, кодъяс бӧрйисны сэтшӧм туй аслыныс, да, образованиесӧ челядьыслысь босьтісны ас киӧ. Вот ми налы отсалам, да, отсалам велӧдны челядьсӧ. Сійӧн миян став учительясным сійӧ родительяс фактически. То есть ме мам, миян учитель, например, ӧтик учитель мам, мӧд учитель мам, и сійӧн ми шуам, мый ми семейная школа. Но оз ло сідз, мый тайӧ мамъясыслӧн, кодъяс велӧдӧны тіян школаын, челядьыс пыдмасны, школасьыс петасны, мый сэсся водзӧ? Разнӧя овлӧ. Миян даже ӧтпыр сідзи лои. Мам миян, значит, муніс, и, в общем, миян ковмис корсьны кодӧскӧ мӧдӧс. Но Енмыс миянлы отсалӧ зэв ёна, мӧда шуны. Пыр локтӧны миян дорӧ колана йӧз. И даже ӧтик вӧлі история, кор мам локтіс, челядьсӧ вайӧдіс, а миян учитель музыки, например, и сідз артмис, мый бӧр найӧ мунісны школасьыс, гортын кутісны велӧдчыны, но сійӧ миян дорӧ сідз сибаліс, мый ӧні сійӧ миян дорӧ ветлӧ, и музыка миянлы велӧдӧ. Так что миян сійӧ хор и музыка, вот, и ми зэв бура общайтчам. Миян эм жӧ неыджыд ролик тіян школа йылысь. Ме вӧзъя телевизор видзӧдысьяслы тӧдмасьны, да, тӧдмавны, мый йылысь ми сёрнитам тані. В 2008 году была основана Русская классическая школа. Это образовательная система, воссоздающая и сохраняющая традиции фундаментального отечественного образования. Переизданы адаптированные к современным реалиям книги основоположника русской педагогики Константина Дмитриевича Ушинского. Учебники по арифметике «Пчёлка» и «Поляка». Возвращена в школу алгебра и геометрия Киселёва. Разработан авторский курс по словесности, наглядной геометрии, истории. Эти книги делают обучение понятным и радостным для ребёнка, позволяют давать системные и глубокие знания по всем школьным предметам. Образовательная система «Русская классическая школа» опирается на российский национальный код. развивает у детей целостное мировоззрение, основанное на традиционных культурных ценностях исторической России, ориентируется на духовность и патриотизм, базируется на нравственных и семейных ценностях России, задаёт жизнеутверждающий вектор развития ребёнка. Русская классическая школа превратилась в народный проект, объединяя родительское и педагогическое сообщество. Ставыс некымын кывйӧн, да, дженьыда тіян школа йылысь. Да, гӧгӧрвоана, мый ролик сертиыс, мый тіян ставыс тэчӧма важъя, кыдзи висьтавны, педагогъяс, велӧдысьяс, да, кодъяс гижисны сійӧ учебникъяссӧ ёна нин важӧн. Да, опытыс важ, но учебникъяс найӧ переизданнӧй. Адаптируйтӧма, да? Да, сы вӧсна мый и да, петкӧдлісны арифметика, сійӧ 1954 года на сталинский учебник, сідз шуам. Но сэтӧн ми ог аддзӧ ни Сталин йылысь, ни колхозъяс ми сэн ог аддзӧ, сійӧ содержаниеыс переработаннӧй нин. Вот. Но чтениеыс миян важ, то есть сэтӧн миян Толстойлӧн уна рассказъяс, да, дореволюционнӧй авторъяслӧн, и сэтӧн миян зэв уна архаизм. Миян челядьыс велӧдчӧны лыддьыны сьӧкыд текстъяс, сэн Лермонтов, сэн Пушкин, сэн Некрасов и мӧд авторъяс, и, например, басняяссӧ наизусть ми велӧдам. Миян челядьыс лӧсьӧдчӧны и велалӧны сьӧкыд, сэтшӧм, но, абу кокньыд кылӧн сёрнитны, да, то есть найӧ текстъяссӧ гӧгӧрвоӧны, и ми ӧні, шуам, ставным родительяс переживайтам, мый миян челядь телефонын, найӧ дзоля текстъяс куш-то ков вермӧны лыддьыны, клиповое мышление и сідз водзӧ. Вот миян челядь, налыс сьӧкыда сетчӧ, ме мӧда шуны, мый сійӧ абу кокньыд, но сідз артмӧ, мый найӧ дзолясянь сэтчӧ пырӧмаӧсь, и налы карсьыны некытчӧ, найӧ лыддьӧныс, гӧгӧрвоӧныс, миян зэв уна архаизм, и налы оз ло сьӧкыд бӧрвыв лыддьыны классическӧй произведениеяс. Найӧ тӧдӧны, мый сэтшӧм ушат, ухват, там, предположим, там, храмыслӧн полностью, ну, как бы, обиходыс, да, ставыс выйым и сідз водзӧ. Миян выйым предмет чистописание, кытӧн миян челядьным гижӧны перо, это, перьевой, пероӧн. Ага, мыйла вот тайӧ перӧнас гижӧмыс, да, миян даже мукӧддырйи родительяс юалӧны, мый вылӧ сійӧ колӧ. А мыйла найӧ юалӧны, потому что сійӧ сьӧкыд, ты представляешь, колӧ вот тайӧ, перӧ сюйны, да, сюй, да. Сійӧ ставыс клякса, сійӧ ставыс сьӧкыд, сійӧ колӧ ячейкаӧ пырны. В общем, абу сійӧ, конечно, кокньыд дело, но мый вылӧ пероӧн гижӧны. А каллиграфияыс сійӧ вообще удивительнӧй наука, код формируйтӧ нейроннӧй связьяс. И ми тӧдам, мый весь ум у ребёнка на кончике пальцев, да, и мый сьӧкыдджык труд сетӧ киыс, сы мый унджык нейроннӧй связь мозгас мортыслӧн образуйтчӧ. И мый водзджык сійӧ вошъяс, сы мый бурджык. Конечно, позьӧ каллиграфияӧн занимайтчыны и пӧрысьяслы, и верстьӧ йӧзлы, но мый водзджык, сы мый бурджык. И челядь миян мӧдӧд во кежлӧ, первой во обучение, значит, вошйӧны, мӧдӧд во найӧ босьтӧны и зэв уна гижӧны сійӧн перонас, и гортын, и миян, да, школаын. И третий класс кежлӧ, коймӧд во кежлӧ налӧн нин уже почерк, налӧн уже ас выланыс ыджыд труд прӧйдитӧма, налӧн выйым мый гордитчыны, и кор тэ аддзан, кудз вӧлі и кудз лои, ті он представляйтӧ, кудз мортыс вошйӧ, ну, прям выпрямляйтчӧ и веритӧ, мый ме верма сэтшӧм сьӧкыд удж вӧчны. Да. Да, зэв интереснӧ, окота нӧшта сёрнитыштны каллиграфия йылысь, но миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, минут мысти паныдасям миян студияын.